Eesti Meremuuseum asutati aastal 1935. Alates 1998 on selle direktoriks olnud Urmas Treesen, kes saab tänavu Tallinna linnalt ka aumärgi hindamatu panuse eest Tallinna kui merelinna kuvandi tugevdamise ning Meremuuseumi ja lennusadama loomise eest. Kuidas sai alguse aga Urmase enda armastus mere vastu ning mis oli see saatuslik samm, mis viis mehe selleni, et tänaseks on ta selle valdkonnaga olnud igapäevaselt seotud juba 44 aastat? Seda räägib mees meile juba ise. Urmas Treesen on sündinud 8. detsembril 1958. Põlise Tallinna mehena on ta alati merega sidet tundnud, kuid teadmine, et soovib oma elu merega siduda, tuli aastakümneid hiljem. Oma roll on selles mängida tema vanaisal, tänu kellele Urmas lapsepõlves nii mitmedki suved Aegna saarel veetis. Aegna saarele käik toimus tookord ikkagi enamasti Rohunemest ühe niukse reisete veoks kohandatud kakuambaadiga. Sõit oli suhteliselt lühike, aga toimus ikkagi päris karmi merega ka. Ja ma olen ise naljatamise mõelnud, et võib-olla need varajase seas loksutamised siis Rohunemme sadamast Aegna saarele, et see on tekitanud sellise situatsiooni, et ma ei ole elu sees merehaigus pidanud tundma. Oskasin ka varajases nooruses ainult laevu ja kajakaid joonistada. Midagi muud autosid ei joonistanud, neid ei osanud, laev oskasin. Vanases nooruses sai kogu see seiklusjuttede sari maailma mõnda kõik järjest läbi loetud, mida saada tol hetkel oli. Ja ikkagi selge see, et selline huvi oli olemas, aga see ei olnud seda moodi, et ma oleks nüüd seda väga teadlikult öelnud, et jah, et meri peab saama ka üheks osaks elukutseks või seda küll tol ajal ei olnud. Kooli ajal kaalus Urmas küll mõtet minna merekooli, kuid suurem unistus oli hoopis ajakirjanikuks saada. Kuna kahel korral jäi ta napilt Tartu Ülikooli ajakirjanduskateedri ukse taha, siis saatuse tahtel otsustas ta lõpuks ajalooteaduskonda astuda, mille lõpetas 1985. aastal. 3 aastat hiljem alustas Urmas tööd Meremuuseumis. Tänaseks on Urmas Meremuuseumis töötanud juba 44 aastat. Alates 1998. aastast on ta olnud Meremuuseumi direktor. Aastakümnete jooksul on kuhjunud lugematul hulgal kustumatuid mälestusi. Väga mälestusväärne oli 1988. aasta oktoobris selle sama jäämurde suur tõllu äratoomine Lomonossovist, mille pardal me praegu just olime, et kus siis see oli siis Vladimir Koppelmann, Matti Õun, Jaak Sammet, Roman Matkevits ja mina, kes me tegime sõidu selle jäämurde pardalt, mida siis bukseeriti Lomonossovist Tallinna. No need eellood ja kuidas see laev tagasi saadi ja see oli vaieldamatult üks mälestusväärne hetki, et sest tagasi tulles selle sama jäämurd ja aurumasinad ju töötasid, nii et see oli ikkagi päris elav laev siis kuigi suhteliselt räämas. Urmase eestvedamisel on Eesti Meremuuseumis eksponeeritud mitmeid kümneid näituseid ning jäetud märk maha ka rahvusvahelises muuseumite maailmas. Juba 80-ndatel koostati näituseid ka selleks, et tekiks võimalus nendega mööda ilma ringi reisida ja maailma avastada. Üheks selliseks oli näitus nimega Meremehe mälestused. Ja selle meremeeste mälestustega me kõigepealt tegime Soomes suure tuuri peale. Ühe juppi sellest näitusest viisime ka Põhja-Soome. Järgmise juppi sellest näitusest laienesime edasi siis oma ettevõtmistega juba ka Lõuna-Rootsi ja Taani. Mis on see kõige erilisem asi, mis võib-olla välisrahvaid paelub Tallinna ja üldse Eesti merenduse juures? No, meie asupaik on sedavõrd eriline ja üldse Eesti olemine siin nurga peal oma üle 1300 kilometrise rannajoonega, erinevate saartega. Et see on ikkagi väga arukordne paiknemine. Meil on ka muidugi see, et Tallinn, ma olen alati tahtnud, et Tallinn oleks rohkem avatud merele ja see on see, mille pärast me oleme ka siin toimetamas lennusadamas ja ma loodan, et need asjad lähevad üha rohkem edasi. Aga kui vaadata nüüd siis aastasadu tagasi ja võib-olla mõni selline huvitav
merelugu Tallinna lahelt, mida enamus inimesi ei tea või võiksid teada, midagi erilist sümboolset? Eks need ikka ole. Tallinna lahelt on kuskil 19. sajandi keskpaiku tuli ka siia tõepoolest üks vaal, kes siis paraku oma õnnetu lõpu leidis. Rammusaare kalurita kinni püüdsid, tõid Tallinna, näidati rahvale. Aga Tallinna laht, et kui nüüd mõelda seda, et kui ühel hetkel saaks nagu mingiks hetkeks Tallinna lahe vee ära ajada, siis avaneks siin ikkagi väga suur vrakkide kogum, väga erisuguseid laevu, mis oleks siin Naissaare aegna juures keset Tallinna lahti. Et see hulk laevu, mis on siin erinevatel põhjustel põhjelainud, on ikkagi muljet avaldav. Viimane muljetavaldavaim leid on Lootsi tänava laevavrakk, mis on üks suurimaid terviklikult säilinud keskaegseid laevavrakke kogu maailmas. Vrakilt leiti ka tõenäoliselt üks Euroopa vanim magnetkompass. Näituseks avatakse vrakkaga alles mõne aasta pärast. Üllatusi on Meremuuseumil oma külastajatele, aga veel varuks. 25. mail avame Naissaarel ühe näituse Tallinna merevärav. Me juba eelmine aasta andsime avalöögi sellele, mis puudutab suurprojekti Narge Nord, mis oma investeerimismahult on ligi lähedane kogu lennusadamale, ehk siis, mis hõlmab siis Naissaarel kitsarööpmalise raute taastamist, uue rongiveeremi loomist, projekteerimist, ehitamist ja suure patarei 10A rekonstrueerimist muuseumi jaoks. Järgmise aasta suveks läbib ka lennusadama püsiekspositsioon uuenduse. Alates 2021. aasta maist, mil lennusadama muuseum rahvale avati, on seal käinud piletiga külastajaid 2,6 miljonit. Eesti Meremuuseumi direktor Urmas Treesen saab tänavu Tallinna linnalt teenetemärgi Meremuuseumi ja lennusadama loomise ning hindamatu panuse eest Tallinna kui merelinna tugevdamisse.